phainai rokno norokno jotono no hambai ma rwo, tei norokno ani kha bai khuk bai norokno ang lamsogo. Tini to chwng bisi kok sana thangna thangglak ang, tamni hinba tini chwng oro maximum norok mwsamung, rwchapmung, abo hai rok se bisi nainani bagwi nai phaina hinwi ma hwno. Phiya ba o bisingo chwng chini leaders rokni kok rokbo chwng khna lainai, chwng abono khao chulainai, tamni hinba chwng tongthokma jora khe tongthokna nango. Phiya ba chini samung khaitaio chwng samung a bwkharwino chwng samung khaina nango. Nasik naikha khe chwng oro sikla rok mamang, maximum no sikla rok. Chwng backbone of society hinjago. Tamoni bagwi hingkha khe jese dopha phano strong eba khe phan gwnang wngo, borokni sikla rokni phan bai se. Chwng hayungo nai naikha hwnkhe je dophao siklarok, je dophani siklarok kaham tei active tei kwsrang, abo hai dopharok hwnkhe kuchugo kao tei strong wngo borok. Phiya ba a dophani, je dophani siklarok borok hamya lamao thang tongo, corruption lama thango, hinkhe a dopha kwlwknani bagwi nai bisi jora nangya, borok kwlwgwino thango. Chwng nai naidi, chini dopha hinkhe chwng teibo abo hai kheno dopha kaham strong wngna nango. Tangwi himale chwng o hayungo nai naikha hinkhe majority always rule khaima nugo chwng. Maximum jaga majority. Chwng oro chini o hao chwng minority wngwi phai tongo. Chini dopha kwmarwrwk, kwmarwrwk, kwmarwrwk wng tongo. Chini ha kwmarwrwk, kwmarwrwk. Chini culture kwmarwrwk, kwmarwrwk. Chini sinimung kwmarwrwk, kwmarwrwk. Abo hai khe chwng tabuk jora tei nugwi tongo. Aboni bagwi nai, jodi siklarok chini culture no protect khainani bagwi nai bachaya, chini sinimungno narwknani bagwi nai chwng bachaya, chini kokno chwng salaiyaui, chini kokno chwng respect rwlaiya, abo hai khe chwng chini dopha twrwk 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 khe omo hai kheno komorwi thanai. Chwng komoro mane borok totally komor thangla khai ma tongo. Borok langka phatsa komor ya. Phiya ba chini culture kwmarwrwk, kwmarwrwk, kwmarwrwk. Chwng tabuk nai naikhe o jaga o bwrwi rokno ang respect ma rwo. Tamoni khe bwrwi rok nai naikhe o jaga o jotono bwrwi rok motamuti nasik naikhe chini culture rignai risa chwng chumlai phailaio. Phiya ba chwng chwla rok, chini chwla rokni bo duty tongo. Chwlarokni bahai khe duty wngkha khe chwng chwlarok at least omo hai cultural programs amtwi rogo phano chwng tabuk jora tei duty rok kanlainai chwng khailai manlaiya kho. Nogo kangsa kangsa da duty tongbai nong oro duty rok chwlarokno ang sana muchungo ta. Bwrwi rok le jotoni no nogo rignai tongbai na ble, rignai rok risa rok. Chwla rok no ang swngna muchungo. Chini chwla rok ni ro khoroksa chwng oro chini tak borok rok ni duty rok to tong. Masa se tong khe kisa re, eko yak tisala samno samno duty tong. Duty rok chini tak borok ni ta. To tong kwrwi. Bwrwi rokni khe rignai samno samno tong, rignai risa rok yak tisala nani muchungo. Bwrwi rokni maximum no tongo hai. Tamo baksa tisaya, baksa sam sam ni kwrwi nai gana tabuk rignai risa rok. Yak tisala bwrwi rok masa mangnwi. Norok bo rignai tangna rok swrwngdi. Abo hai khe chini future o masa mangnwi maktham chwng rignai kanyate kanyate eba tangna rwngyate rwngyate tabuk tangna rwngnai se tongla kha taisa khe. Abo hai kheno chini rignai risa kwmai thanai, komor thanai. Chini sinimung omo hai kheno kwmai thanai, chini culture omo hai kheno kwmai thanai, tradition rok. Chwla rokni to kwmai tongo no. Ang Boro rokno nukha khe proud feel khai borok rok. Borok bazar o phano at least bongni omo hai program rok khe borok bongni tolani duty kwkhrang, kwkhrang khainai aborok borok kanwi nokhoro. So amo hai kheno borokni sinimung chwng teisa mano. Omo khe borok rok kan tongmani rok hinwi. Phiyaba chini twrwk, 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 twrwk khe kwmai tongo. Amo rokno narwkna wngkha khe saboni duty chini. Jodi chwng tini practice khaya, chwng swrwngya, rignai taknani, duti kannani, hingkha khe chini future generation no to tongno o duti rok, borok takna da rwngno, tabuk chini bwrwi rok, koyekjon sikla rok baksa to takna kwrwng tongkhuna. Jodi no chwng a rignai rok takna swrwngya, hingkha khe future o to tongno, uansugwi naidi. Abo hai kheno chini dophani siklarok jodi chwng active, chwng okay, chwng minority chwng thangwi tongo. Phiyaba kogo tongo, fittest will always survive. Fittest rok himino o hayungo thangwi tongmanai. Amo hai jug choli tongo. Chakri bakri nai naidi, je fit bono chakri manai. Competitive world tabuk. Habo kwmarwrwk, kwmarwrwk. Hayungo war juddo nanglairwk, nanglairwk. Tamoni bagwi ba ha seklaiwi, wngko seklaiwi. Jorao amo haibo phainai. Nwng nai naidi, chwng always chwng minority, chwng borok kom wngthaka, chini power kwrwi wngthaka. Look, Israel. Gini jotono, it's Tamo nai bongoro, gana gini bongni enemy hai mang se bango. Phiya borok bai survive khai tongman. Because Israel ni je borok rok, borok fit. Bongo human resource aswkno kwbang. Chini ro chwng tamo chwng sikla rok, especially chwng ang bo amo experience khai phaikha, ang norokno tini a experience no sai tongo. Chwng porilai phuru bo porilaikha, bahai khe porilai, maximum student rokno ang nugo ta, joto ya do, maximum bahai khe chwng nuk, college o hapkha, porilaikha, exam kisa misa note khalaikha, bara bara porilai thanglaikha, but chwng aswk aro, tamo hwnai serious naiya hai khe chwng porinai, just kunu mote pass wnglai thanglainani, atwi mangsa chwng chaitok laio. Amtwi da, norok 11, 12 pori phuru, mane pass wngkha khe paio, amo hai khe pori laio ta chwng. Bujilai kaham khe pori liya, pori laiya. And obo haino chini mwnai songrok bo ang kwbangma koyekta school rogo ang visit khaikha. Chini oro TISF korong baino. Sorry, sorry. Class 8, 9 o pori tongo. 8, 9. Abo motamuti kisa age, lai nai no pori, mane, bangjak no. 8, 9 o pori tongo, reading maya. Abo hai rok kwbangma school o. Nukha hwnkhe belai kha yogo. Tamni bagwi hwnkha khe ang a jora rokno ma uansugo ta. Chini bagwi, chini oro aswk da leadership, omo hai rokno nugwi tongwi bo kebo, kebo bachana nailaiya. Jotono jani jani life bai busy. Jotono jani jani life bai busy. Teachers, jora jora even teachers hwnjaknai rokno bo ang nugo a responsibility naiya, daitto naiya, kene khe abo to bini daitto se na. Main khe nini student no phwrwngnani saboni daitto, teachers ni daitto. Aboni logi logi nini gana gini ni borok rokni bo daitto tongo. Jodi chwng teachers no himwi yapha khe bo wngya, gana gini ni borok rok. Okra rok to jani jani busy no, but chwng youth rok, especially oro je tongnai rok, chwng khe tam khe tong. Ang mane belai kha yogo, jani jani kwmalai tonglaio, ei phonani bwsa amtwi phu, phonani hai amtwi phu, amtwi himwi salaio, but kebo abungna naiya. Bono kaham lama tlangnani, hamya lama him tongkha, kaham laga, kaham lama o tlangnani bagwi kebo abungna nailaiya. Aboni bagwino ang tini aswk kok sagalak kwbangma chini oro guest tongo. Ang hani koyekta kisa just message rwna muchungo. Aboni bagwino chwng oro chwng kaisa TISF hwnwi kaisa chini platform norok oro manwi tongo. O platform ni bisingtwi phano, mane nwng saichung thangwi maya phano, phaidi chwng thansa khe o je chini society o nangwi tongmani, chini dophano tisana bagwi chwng je nangwi tongmani, dopha je kwlwgwi tongmani, bahai khe kwlwgwi tongkha, amo chwng pal khe uansuk lai phano, pal baksa khe o samung bwtang rokno tanglaiyano. Je corruption choli tongmani, je school rogo chini mwnaisongrok proper education maya wng tongmani, khe dopha chasara rang tongmani, a jaga rogo chwng bahai khe chubai man, chwng a samungo pal baksa khe oro chini motto tongo, tamo Unity for Better Tomorrow. Chini motto tamo Unity for Better Tomorrow. Thansa khai abono chwng jotono thansa khaiwi bwskangni a samung bwtangrokno chwng tanglaiano. Joto problems tongmarokno chwng maya phano at least chwng khailai khe chwng tai kisa khe chwng thansa khainai, chwng o chini mwnaisongno chwng tisai manai, chini culture no chwng protect khai manai, chini language no chwng protect khai manai. Amo hai kheno chini identity, chini sinimungno chwng narwk manai. Ang tei aswk bara kok saglak.